Datang ajak sareng. Diculik ajak sareng. Pak, coba saya, Pak. Pak sareng. Ulah adanya Pak sareng. Saya apa? Coba. Ini luar biasa. Pamekasnyane pemuda ini uli kelun di kau. Mujang-mujang aja orang sendiri. Tepuk tangan. Hanya di Saren Kauk yang mungkin punya kelompok buku baca. Kawanan luar biasa. Kayak karpet luar biasa di Sorong Amena. Aduh, aduh, Bang. Aduh, Bang, karpet, aduh, Bang, karpet. Sakit wajah. Titiang idup di kiri ini, lé melah, dados pacaran. Becik ini, Jo. Wénten raris titiang iriki manyerahka ring pasraman diri. Ngiring minakadi Bapak Putra, sané kawan pidato ring sajeroning sastra. Ampun kénten jelekné. Lah, lantas tiang jamu anak ngaji. Kali mangkin dari kota itu, pasraman diri langsung. Nggih. Pasraman diri. Ida dané suruh penampilan, nggih. Yén kéto cang bisa kéto. Bisa cang ngeling nah. Bisa. Ya, tuh. Nah, cang kasih jadi nah. Tali. Ah. Tompék. Oke, oke, oke. Ah. Ini bukan itu. Sing ada cang kaget dah. Nah, jadi ini. Lali. D A T L I. Tompék. K O M P E K. Tali dan tompék. T A T L I K O M P E K. Ini jalan. Déwa Ladang, panjak. Napi luir pangandikan titiang Bapak? Ternyata di sana dulu udah mau balik lama. Ada ngajak nang tadi dulu. Hati sudah tembok. Kemudian, buahnya di ketemu semeton sareng di tangan pun. Kadén tidurin sini. Paman Patih. Itu tes kopi Paman Patih. Paman Patih aku. Main-main. Harusnya aku bersyukur. Bersyukur. Di tengah kesibukan dia bisa menyaksikan. Dia menyempatkan diri. Ya. Hadir menyaksikan drama gong. Ini, sing paling jauh. Maksudnya? Sing tiga ya. Maksudnya? Karpetnya sing pakat. Sing pakat. Ini kok ini misi karpet. Ini sing misi karpet. Kéngkén maksudnya ini? Artinya, Pak, ini apa? Paman karpet. Adi di mana sing didori? Maksudnya bersyukur sudah disediakan, berarti ini sih bersyukur. Oh, oh. Ini baru perkenalkan.